Club Junta, building better Africa. Ndikufuna lero amalawi muchite reflect ndikuyang'ana bwinobwino ziko lanu makamaka kwa asogoleri athu amene tili nawo. Mupeza kuti kuli asogoleri ena ndi okonda dziko lawo, komanso kuli asogoleri ena ndi makawadzi amene sakonda dziko lawo. Kuliso anthu ambiri osauka amene amalifunira dziko lizabwino, komanso kuli anthu ena olemera amene ni makawadzi amene sakonda dziko lawo. Kuli anthu oyipa mitima amene olo atamva kuti amalawi amwalira akupeza mavuto osiyanasiyana, olo ali pa udindo kuti akuyipisa ndi iwowo sangachite resign chifukwa anthu ambiri amene ali asogoleri makamaka andale amafuna kwambiri zokomera iwowo, alibe mtima, alibe welfare ya anthu osauka. Izi zikundikumbusa nkhani imene ndamva kuchokera ku Electoral Commission kuti kuli commissioner wina ochokera ku chipani cha DPP amene akunena kuti ati mathematics ati ni machini abwinobwino, ndipo pali maiko angapo amene agwirisa mathematics iyo opanda vuto. Ili ndi boza la nkhukhuniza kwambiri, ndipo ngati kuli anthu amene amadya ndalama amayiwalira kumene achokera, ndeni ma commissioners amene amachokera ku zipani zosiyanasiyana. Taonapo mbuyo mu ma commissioner amene amachita behave as if they were not assigned ndi zipani zawo kuti akayimirire chipanicho, kumachita behave so funny modabwisa kwambiri kuti kodi uyu anali ndani pazana. Lero mukamamva kuti commissioner wina akunena kuti ati mathematics amene ni machini obera, ndipo maiko amene aberedwa ndi mathematics otukuka kwambiri kuposa so Malawi. Kamalawi ndikachani mungoziwiratu kunena kuti ndalama ndizokoma kwambiri kuposa moyo wa anthu, ndalama ndizabwino kwambiri kuposa china chilichonse chimene angakumane nacho anthu kumbali ya mavuto. Anthu ambiri Malawi muno alibe mtima ochita sacrifice, alibe mtima ofera amalawi anthu osauka. Chimene iwo amaganiza ndi cha iwowo kuti kodi mmene ineyo ndilili ndilemera bwanji. Ndipo ndinene pano mosabisa kunena kuti ma commissioner ambiri amene anachitidwa assign kuchokera ku zipani kupita ku Electoral Commission adakhumudwisa zipani zawozo chifukwa amachita behave ngati kapenanso CEO sochokera ku chipaniko. Andi ngati kuli anthu amene amapasidwa ndalama zoopsa ndi anthu amene wamayang'anira zisankhowa. Ndipo chisanzo chabwino kwambiri ndi cha ku Zambia chimene ine ndinapita mu 2014 nditatumizidwa ndi parliament kukayang'anira zisankho, kuti muziwe kuti anthu awawa ndi okuba, anthu awawa alibe chisoni, anthu akuno ku Africa alibe chilungamo, asiyana ndi maiko ena. Tidalemba malipoti osiyanasiyana, tidalipo matimu 7 kunena kuti chisankho chimene sichinaende bwino cha 2015 icho, koma chinachitika ndi chani ndi Sadiki. Asadiki anakagamula ku holo ku Tale Center kunena kuti zisankho zaenda bwino. So ndi chimozimozinso ndi ma commissioner amene tili nawo ameki ambiri wawa alibe welfare, alibe mtima oganizira amalawi osauka, alibe mtima kapena khutu lotchera kunena kuti kodi anthu akudandaula chani. Malawi munomo kuchokera boma komanso private sector ndi madera ambiri, mabwana ambiri ndi anthu ozikonda kwambiri amene amangofuna ndalama, kulolera kuti aphe anthu ambirimbiri chifukwa cha mtima wawo okonda ndalama. Ngati ndaonapo Malawi muno mwina anthu amene anachitapo resign ali pa mpando ndi anthu ochepa kwambiri. Mwachisanzo wa Richard Msowoya anakhalapo minister mboma la Bingu ngati nisakulakwisa, koma anachitapo resign chifukwa cha quota system. Munthu winanso amene anachitapo resign amene anali ndi integrity yofanana ndi Richard Msowoya, ndikunena tu Richard Msowoya amene analipo speaker wa nyumba ya malamulo mu chaka cha 2014 kwafika 2019.
wofanana nayenso ndi malemu Clement Chiwaya, mzimu ache uuse mumtendere. Nayenso Clement Chiwaya anachitapo resign, koma ambiriwa ni makhuluku sangachite resign olo kunena chilungamo, olo zinthu zitavuta zitatani sanganene chilungamo. Si mathematics ni machini amene ali obera zisankho, ndipo iwo ngati ameki akolesa zimene zizi achite drop the idea yonena kuti afuna use mathematics ndiye kuti zisankhozo ziyenda bwino, koma akakakamira idea imene muziwe kuti zisankho izi akufuna abere. Ndipo ineyo sindikumvesa pena ndikamakhala, chifukwa ngati kunali anthu anali omvesa chisoni amene daily ankapita ku phiri la mitundu kumakapemphera ndikumanena kuti Mulungu tithandizeni tikhale pampando, ndi anali MCP, anthu omvesa chisoni kopsa anali MCP. Lero apeza ndalama zokuba, leroli alemera ndipo akupanga makani kopsa, samva za munthu ina aliyese, ndalama zachuluka, ndalama angogonera masutukesi ama US dollars. Pamene anthu akudandaula kunena kuti Malawi muno zinthu sizili bwino, iwo akuona ngati mwina ali ziko lina, akuona ngati iwo nde ali ayandikana ndi Mulungu. Chifukwa ngati kunali chipani chimene chinali chosaukisisa chovutikisisa anthu omvesa chisoni, lero akuluakulu zimimba ndi anali MCP. Lero akamapanga maplani okuti afuna abere zisankho ndikumatenga ndalama ndikumapasa anthu ena kuti azilankhula bwino za mathematics machini, pena pachoma ngoyimba mmanja kuti phu, koma kumanena kuti ziko lapasi ndi ziko loopsa kwambiri, ziko lapasi sungalimvese, ziko lapasi zinthu zimasintha, makamaka andalewa amasintha. Ndikunena tu andale amene sopano ayamba sopano mwina kumayankha anthu mafoni chifukwa chokuti akuyandikira kuzisankho. Afisi amene wawa anafikapo nthawi ina yonena kuti kuwayimbira mafoni samayankha chifukwa cha kulemera, chifukwa cha kuba, chifukwa cha ndalama zimene zafika sono pali wombo zikwasefukira. Ndiye ndikufuna ndikuuzeni Amalawi kunena kuti musamakhulupirire kwambiri anthu andale, musakhulupirire kwambiri makomishona. Idea ya inu imene mwakonza kunena kuti kukhale mbindikiro kuchokera kandi pa 13 kandi pa 17 kumeki, ndicholinga kuti nzimayi amene azipita komanso wamkulu wa NRB azipita. This is a very welcome idea. Ife ngati Amalawi first tikuchita endorse ma demonstrations amenewa, ndipo so tisangokhala ati vigilia. Munayenera kunena kuti mulamule kuti ziko lonse anthu tiyende, chifukwa anthu atopa kwambiri, ma district onse anyamulidwa anthu magalimoto abwere kulilonge, nzimayi amene yachoke, chifukwa chisankho chimakhala ndi ma stakeholders. Sanayenera kumakagula machini opanda kuchita consult ma stakeholders. Ndi chibwana chachikulu kwambiri kuwatenga Amalawi, ndikuwatola Amalawi, ndikulitenga ziko lingati ndilambo yawo, kutitenga ifezo tonse amene tili Malawi muno ngati zisiru. Ngati kuli nyengo imene Amalawi avutika kwambiri, ngati kuli chaka chimene anthu aona zinthu zimene sanazione, ndiye ndi ulamuliro umene wachakwera. Ndipo uzapita mu history yonse, history kunena kuti tinakumanapo ndi president. Inde mbuyo munali ma president, koma tinakumanapo ndi president wosamva, president wokuba, president wozikonda, ndiye ndi Lazarus Chakwera. Izi ndikungonena khala pali program ya unyolo ndili nayo rede imene yoyo kuti nanenso munimange kawiri khala kachi 20 ndilibe nazo ntchito, koma ine ndimangoyima pa chilungamo, chifukwa chilungamo ndi chimene chimamasula. Kodi chilungamo tu ndi mwanotu, chilungamo ndi mwano. Kwa amene amadana ndi chilungamo amadana ni munthuyo, koma munthu amene amaziwa chilungamo amachiziwa bwino, amamukonda amene akumuuza chilungamoyo. Chimozimozi so abale anga a UTM ambiri ya inu ndikufuna ndikuuze ni chilungamo leroli, chifukwa ya ina numwandiyimbira mafoni, Amalawi kundiyimbira mafoni, inu tamulangizeni zanu, Michael Usi akuononga chipani, akufuna achitenge chipani chipite ku MCP. Ndiye ndikufuna ningokuuza ni chilungamo. Ndamva kunena kuti Michael Usi sana kapereke mapepala ache okuti apikisane nawo. Mawu anga ndi awa,
kunena kuti Michael Usi ngati sanakapereke mapepala ameneyo asakapereke, ndipo ngati sanakaperekedi wachita bwino kuti asakapikisane nawo, chifukwa tunde kwalankhulidwa zinthu zambiri zokhuzana ni Michael Usi. Munthu wina aliyense ali ndi abale ache, munthu wina aliyense olo pamuzi atakhala wamisala akamwalira anthu amamulirira, olo atakhala kuti munthuyo ndi wokuba motani ndi mfuti akamwalira anthu amamulirira. Choncho ine ndikufuna ndichite encourage Michael Usi kunena kuti for you to keep your legacy, to keep your integrity the way I know you, chifukwa anthu kumalawi kuno amaderera kwambiri, amaona ngati anthu opanga drama ndi anthu opanda nzeru. The Michael Usi that I know, kwa ineyo amene ndakhala naye, ni munthu wa nzeru kwambiri. Ndipo vuto la kuno kumalawi anthu amangoona the drama in us, koma anthu opanga drama olo oyimba ndi anzeru. Ndi chifukwa chake Bire Kaunda anayimbapo nyimbo yonena kuti kodi pakati pa munthu ovina ndi oyimba wanzeru ni ndani? Amene akuimba nyimbo munthu wina ndi kumavina, wanzeru ndi amene akuimba uja. So kuno kumalawi timangoyang'ana nkhani ya drama ndikumaona anthu maona ngati ndi opanda nzeru. Michael Usi was more than a president and he will shock you one day. Chifukwa ena akungoona ngati mwina akhala kupeza ndalama akapena kuyendera magalimoto abwino anaziyamba konko, iye ujatu wakhalapo kuadra, ndipo wakhalapo ena ife bwana wathu, andi zina zikamachitika ena ife timadabwa kuti is this the Michael Usi that I know? I think amene ujayo he is trying to study, amachita study anthu, andi kumene anali kaleko anali tu munthu wokunena kuti simungamfikire chisawawa. Mwina ankangofuna for the love of the country, ankangofuna kuti akaese the other side of life, aone kuti what is politics. Koma ine ndikufuna ndikuchiteni encourage Ausi kunena kuti nthawi yakwana sopano, musakaime nawo. Iniyo chimene mungapange mungopita kuja kumachedwa ku convention yanuyo mukapange key address ngati president wa chipani cha UTM, kwenako muzisiye, chifukwa you've got life after this. Ineyo ndingakuchiteni encourage choncho ngati nzanu na madrama nzanu komanso wakwanu kumulanje, chifukwa ulo ine mutakhala president amene anganjoye tu ndine, palibe winanso anganjoye. Amene mmodzi mwa anthu onjoya ndi ulamuliro wa president wanu ndingakhale ineyo. Choncho ndipemphe pano kunena kuti achimwene ndi mmene zinthu zilili kunja uko, ndi mmene anthu akulankhulira kunja iko za inuyo, zili ndi inu muzitenge kapena mundide. Koma ine ndikungokuwuzani a Michael Usi kunena kuti inu ku convention musakaime, muzisiye, muasire anthu ena. Ndipo ena kumafika size yomanena kuti mufuna mukatenge injunction. Ngati izo zili chonje, please I want to tell you my brother, don't dare do it, chifukwa muzaononga rekodi yanu. Komanso musakhulupirire kwambiri anthu a MCP, anthu amene ajawo ambiri aja ndi oyipa, simufunidwako kumeneko. Izizi muzisiye. Ngati ili nkhani yonjoya kuti munapita mu history kuti munakhalapo vice president wa ziko, tiyeni tizisiye choncho, timulemekeze Mulungu. Koma nthawi zina ndi bwino munthu kusunga legacy yako, kusiyana ndi kuti uzitukwanidwa deire anthu azikunyoza pakana mbiri zapite izankerekerebe pakana generation to come, kumanena kuti uyu anapanga zakuti ayi. Kusiya nthawi zina bwalo nyimbo isanathe ndi bwino. Awa ni malangizo anga opita kwa Michael Usi kunena kuti achimwene inu ndi ine tachoka kutali ndi pachibale, muzisiye zimenezi za UTM, zimusakaime nawo, chifukwa mbiri zimene zili uko ndizochuluka. Ena amene akutenga mipeni na akubayani ndi anzanu, my best friend anu amene mmapemphera nawo so limodzi ndikumanena kuti sabata ndi amene akutenga mipeni na abaya. Ena ndionena kuti akhoza kumakhala mu office mwanu kumaona ngati mukugwira nawo ntchito bwinobwino, koma ali akazitape. Ena ali ku MCP konko anthu achabe. So for you to keep your legacy, Michael Usi, ku convention kumusakaime, muzisiye, chifukwa after all
life will continue. Vuto la kuno ku Malawi anthu ambiri sitimaona patali, muzizionera zinthu patali chifukwa ine ndikutha kuona sogolo litaonongeka kwambiri, mbiri itaonongeka, mukazikakamiza kuti mufuna mukaime nawo ku convention. Ambiri akuno ku Malawi ma politicians ni makawadzi, anthu amene sadziwa chimene akupanga. The DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village tiye Mabuka, box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.